Nwng se kwrwi khe ang kha oro sabai tongo sa. Tamni college rok kwrwi diba? College thaya kwrwi tahani buino thar phaisa. Bwrwi nogo samung nangwi se phaio. Ang le nono khatangwi se phaina le, bo khe bank college college khai. Nono salsuk maya kheno mai salai ang le totra. Emi buini bwskango hai khe sai tong, babla chiya. Kuno wngya, salai je hamjakma kok rok ba tamno tongsa ang tong hwnwi ba. Hwnkhe nwng buphuru thana hwn tongsa? Tini se phaidi rok, nwng buphuru thana hwn tong ba, nwng jephuru thang ang aphuru thanai. Ani porkha paijak. Tabuk college bo khuluk glak, tak thangwi tang phai tongnaisa. Nang ano naisingwi tang phai tongnani, nini college rok tongya diba, thangdi khwnano. Thangano khwnano akon, tobe ani kok kaisa ma nanai ni. Tam kok? Tini nokta thang sita, i English ni birthday. Aro tong khai mano. Ama, ama song bai hinjanai se ang, tam hani sanani. Agartala hwnkha hwnkhe le ek kok thapan thangkha mo. Hwnkhe ang thaya khna, je nwng thaya sa ang thaya tongnai ta, haikhe berai. Akon thangna phaile ang bahai no kanmari rok bai thangnai ba, tam buji ang ba nwng. Ang da wanai tong, phato sai phai tan, chwng nai tong noro no. Ang nwng bai personal kok sana bagwi se nono rwngmani, biyang birthday birthday sai tong. Bwtwi kok sadi ta, nwng saya lakha. Buini bwskang saimaya bo, hari yango. Dok hinta. Naya naya, salai je ron tamo kosang, ang yang thutai na. Salai je. Sadi tamo. Doctor se ma thalai ang. Tamni se doctor o sori hamya da. Ukulok kuno yalaha thangnani bwsa. Tamung sade luk lumya khe tamni kunya kusi doctor thansa. Twi mana khai phuru khe mana bujiya. Test card pai rwdi. Ha, tamo? Bujiya da. Daun, jang mani ngan, hani nwng ri salai hai khe, sabarang tongan, English rok thangwi, aswk kwchang kwchang kok salai. Asal ready do. Hey. Hari. Tamo salai kasa aswk bokhorok khulaijak. Kun ya. Birong bo tai tamsa, mungsa mungsa. Abo ya. Nini birthday ni se sagadi. Bahai cake rok order rijak da. Ready ni bwle cake rok bo. Hindi da, thangka thalai chana. Thangano, haike tungta. Oh, thanai thana bwle. Hwno. Do. O kaka, kaka, o kaka, tam nok kwrwi da. Ta abo tractor suaini khorang hai. Tamo? O kaka, yang phataro phaiya dei. O Kusumai da? Kaka angno. Tamo sadi, ang office thanani leri tongkha. O kaka, o tractor ni thok se pai thangkha bwle. O tractor ni thok paio paio hwnma bo piyasik jang masing nongkha. Tam miya si nwngba 20 litre thok dana bwla sa. Koi ghonta chuai pai thang abo? Tam kaka, thok paima ba chajak ya wng. Sapung chuai khe wngkha ba paikha ta. Tam agi ba sapung hopung chuai se 20 litre thok paiya. Tam nwng tabuk thok de nwng twrwng, thok de nwng. Tam ma kok kaka, thok rokno borok mwnsi no nwng bo amtwi khlai ang chuai liya thangkha. O Kusumai ba joli sakna masa. Badhari Kusumai. Tam chengra samaro nwng bujiya da. Iko thok twlang di. O phola. Biya thang khomrok tei nangphuru khe iko kwrwi ta. O phola. Tam kumai. Tamo ringkhe log login phai maya wng. Biyang thang tongwi. Phai di ang. Kumai ang yang thar tong ta. Tam khoma kumai asa pha pha jol khoma. Iko Kusumai. Tractor ni thok paijak thaka, bono kisa thok nai rohor di. Thok rohor kumui. Nwng nukya de, ua ganti nogo, drum o dajak. Ganti nok drum am da. Hani abono kisa nai rohor de. Tang sini ang tang. Dore, dore, lero, ang suai nani. Kumui ang nang phai tong do. Nai rohor kaham kai. O tractor ni logi logi bo tongwi amono. Khwnang simi tractor ni logi ma tong sinai. Oi, Kusumui. Iko pholot bai ko thok twlangwi. Tinin bising no a kheto chuai bai do. Tini le payan kaka ta wana de. Norok a 10-12 kani kheto no sini aswk 6-7 din nanglai tongo. Tini bising chuai bai da kheto. Tak si sikok hai hapayo. Bapre. Miya sarigo nongkholangmani. Pa. Tak se bike dakari phaio. Tam nogo phaikai. Bike chalokna rwngya wng thang phai da. Tam abo bike sopre ma tubu. Bui thok se paijak khe lama rai khibi kabuna sa. Ei, miya o sarigo nongkhor thamani. Tabuk de muitu man, nogo phainani. Ha? Nwng saimaya da? Nini baba office thana nango hwnwi? 11ta baji tongkha. Teisa bike thok pai twi phaio. Biyang gorok lai kha se. Sida nogo phaikhe yang waisa, ayang waisa, ayang waisa, yang waisa. Swi hai hain berai laio. Tabuk de nok huk muitu man. Nini nok huk kwrwi da? Sida beraimang, beraimang bo nogo phaikai, beraimang tongkha. Yarni oro se thwi hai bwlasa ang ba. Yarni nogo thwi phaio? Nono buini nogo thuna bagwi da ang Agartala o hai lakh lakh hisab rang khoros khlai jaga pai nok tangwi ri. Ha? Nwng college rok muitu manliya da? College thangliya da? College o horsa, para phaikhe hortam. Buini nogo mang, buini nogo mang. Lachiliya de nwng, ha? Yarni birthday, horni birthday tam thangkha, hwnkhe phaiya ta, hor kutuk kutuk phaikhe nwng hwna laha, abo se phaiya laha ang ba. Nini phone kai phone, hai phone khai khe bo, tei receive bo khaiya. Swrapsa pore khai phone khlai nai khai, bini mobile phone se switch off. Buini nogo thuka khai kisa sauna nangya diba? Ang khai nini bagwi hopung uansuk mangno, hopung muktwi thangya. Ang khai nini bagwi uansukya diba? Naidi nini baban mokol, hopung thujaya, mokol kwchak wng tongkha. Tabuk ang mokol kwchak khai de office thanani, buini bwskango chuak nwngjak hai khai. Hai kok sai khai bothong bothong. Tom sitaya hai. Waiching bwsa busu. Ang tongmai ang phaino. Ei, phalot nwng bo haino. Nwng belai lai risi o bwsa masano. Kumai tu tamo kok. Nwng jar hai jo nasi naila. Tak tang ha office thana sa ang. Ani tini mori se hamliya. Nwng ni jor bai. Oi, ma. Nini baba thansi non ke jol jago kunu ya. Than tiro tukin mamu sonjak thani. Thani, mati di mama. Thani. Oi, hini tho. Tamo na. Kumai. Tamo? Oh, dress no phalki bidi kumai. Tamni bono tabo aswk phal tongna? Ei kumai, ang belai soitan. Ang bwskango digra rok thangphuru khaijak naimani ma kumai bai se kumai. O swkango khe boro lathi rimani koi phel bwthai se nangkhamu. Ang phalki bidi. Lathi rijak tongo hai da? Ang koi phel bwthai nangkha ang ba jang chini kham bwla chaphuru. Phaiya nokni mal mata rokno borok phalwi tongna tabuk. Ang gon chajakliya, joi ka musungno. Phalna khe ba ulo itphur rogo phalan ta. Tabuk dam mangla bwlai. It ata na sing chidi, phalku chukmai. Phulang le phulang. Biyang thangjak wa. Aikhaino tei mukhang mukhung nurukya biyang jani thanglai. Sana se akai sio nongno. Bodino Agartala thanglaina hin swngwi da naikha. Swngna, swngna hwn tongmani kumui. Se swngnai tongkhle. Tabuk khetoni samung humbo paibaikha. Agartala thang tongnai sidi. Wngkhe bekhe nwngbo bini logi thang tongwi sidi. Je porikha paiyasak, final porikha paiyasak ta phalai si do. A kumui. Porikha paikha hwnkhe kaham kwrwngkhe nogo phailai di. Biyang biyang tanglai di. Ang thangkhe nwng sabo tong kumui. Kubuino. Aboni bagwi nwng wanai tong. Ang khai nong bagwi se wanao. Ang khuni bagwi wanao kumui. Ta wanana tong nwng ani bagwi. Ang thangkhe non sab naina sa, mami rok sab songchanai kumui. Ang kisa misa mami rok songna bagwi nwng wanai tong ano. Hwnkhe nwng ang sar tongna mano ba? Tongmano tam maya tongna sa. Kumui ang nono saichung khibi kana tongma tong hinjago. Tai se nwng horo hwnkhe kisa imar koro kumui. Nwng wnglak kumui ang nwng bai kang manglak. Ulogo humai tang maya. Thangma se phaima rok ma tonjani. O pholot kaisa. Tamni biyang biyang kok sawi buino khachuk kuchuk khai tongkhano nwng. Tamni nini kumui imang koronani. Ang mang sano sachima rang bile nwng horo thugwi koi bar imang koro. Osoi osoi kok ta sadi. Bui totra pungwi thuma rokno no. Imang kwmango hin tong dikha bo se. Acha kumui nono ang kaisa kok sakhe mwng tamo sido. Sari tam sanani. Nono chwng agli thana kulang ako. Mamung sungnai khoroksa nai kanang sinte kumui tam hin. Kwrwi kwrwi ni rang magna boroni. Osoi nwng mami songnai nai klangna ano. Nangya nangya. Atwi mami songna rang takphano songwi tongma hwnwi da. Rangni kok ya kumui. Nukhungni joto samung khlai baiwi nwng sarik sarik office ni phaiphuru nono seba joton khai te kumui. Ang borok nai kwna te nono kumui. Uff. Bihik sara. O duniya o aswk samung khainai le tonglak. Ei, aboni kok sa kumui. Hal kumui nang phat chakhe bujima bwla sa haile ba. Nwng ba ano nok phirok di hima kok se bwla sa. Ei, ang kok ta kumui. Mo de sini mo, mo, mo. Ang tabuk o jora o nok phirogwi bui tam hinjaknai. Bwsa se pori college o sogwi tongwi kha, sikla sokjak. Bo mwkhang bai ang phatar nongkhornani hwn. Nwng bai khe ano kok sara. Nini kumui no. Tamo nwng tamo bujiya hwno. Chwng aguli thangkhe nwng haikhe imang rok koro. Ulo nwng imang koroi biyang biyang thang kumui. Thwina tongkhai thwiya nw. Opoman. Daily lasiwi tongman sai. Waisa bai thwi thangmani chao. Tho narsing. Daktar mwkhang khukri risa rwkha. Kaijakya mwkhang era nwng. Kaijakya, ang kaijakya. Mano, swprai se ma rwgani kha. Taisa kaijakna kok sainai jan bwskango. Kaijak tibo kaijak na. Nwng ulo pura raphuru ke. Kuma. Nwng bisna klai phuru khirok kubrui tong phuru. Nono nini nanju da khirok suru nai. Wansuk tong nwng tabuk kolini hamjwk rokno khirok suru nai hinwi. O pholot samani kok ba kubui bwlasa. Ang wansugwi se naijakya. Hamjwk bai de ang khikrok sunani. Abolai ang manglak khe saksi twi kari phai. Phala. Kaijaknai. Phaikhe yang. Masa kumai? Ni phadi. Punya. Phadi yang na. Nok phirokna hwnkhe. Nin bai no le boro man phirokna sa. Nang bai kun taman de ang tongsa. Bwrwi naitwlai kumui nangni bwlamo. Rota thani 500 sa. Rang 500 bagwi dewa nai tong. Hari nogo. Ri kaham chumui. Sa thang sidi nwng. Hari. Ni. Aku dana kumui. Ike nai phai di phiya ba. Biyang biyang geleng la. Chabi khe kumui. Chabi ko table o nai tong de. Tang kumui. Tala de. O para auto khungo se pang kwrwi khna. Agi ba tom tom rok lai. O, ang ta mama hai jabo. O, ba, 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 ugla. Ta khacha. Ongkri. Ta khai. Ha? Ongkla ne. Koni. Kuni ang thang nanggo. Bo thamani mama. Ang thang haigena. Ha? Ang thang haigena. Bro. U aro. Oi, oi, ang khe mama, ang khe bor tong tawa. Nwng u bolong u huye tong di. Nwng nogo thang khe, ang bai bujanai se, ang phirok phuru nono na phai no aroni. Ang khe tam bolong tong soro, ano tini login khe. Thang maya samung tongo, borok tongo. Ang or bolong le. Kok khna ya bong jao kha. U aro, aro tui the bolong go thani. Ang pha na phian nono. Tadi na kan. Ayo. Mama, tam phaiya. Tangwi ano bolong khui khna mo klai kha. Ai. Ai. Wan. Jodi mungsa chwng khe, nwng thik khe tong di. Thangkha ang. Tongla, khwnagla? Khwnana kheno nangya tai, thangna. Ha. Hei, tam tin. Tongkha de. sukha. Aswk lengma lengsa office ni phaimani. Current bo kwrwi. Tamno aswk wansugwi achugwi mogwi tongkha sa phula. Nini mama le no kwrwi de? Tam kok saliya sle bo. Tam nono kok swngmarok khwnaya da? Siro, saimaya. Bui boro thang boro tong, ang ba naichom naichom da tong. Bodin thanaisa Agartala o nwng le? Thangya tai. Hai. Tam ha kok? Kebo bai de walai rwk phai tamo? Kebo bai walai rwk phaiya na ble? Walaiya tamo walai tongna sa. Hwnkhe tamni Agartala thangya tongna sa? Nwng porina nangya diba? Ang khe himya thana sa, bui jotono janja gari to hebe yo, niji simi gari guruk kwrwi. Jala se nang sio nwng bai. U college o puila borti wngphuru bo bike pai riya khai college o thangya hwnwi bike pai rikha. KTM de hin, KTM de hin. Tabuk khai gari se sansio nwng. Poriya khai poriya phano tong sidi. Tei le ri mangla kha aswk. Nwng ano riya khe samno rwna bagwi nwng rang puisa khari tonsa. Gari riya khe ang abole khe tei abole agla. Ani na bike bokol phalwi paikha, kwrwikha. Tam hin? Bike phalsikha? Nono aphuru bike pai rimani bank o loan nahar se pai rina ble 2-3 lakh. Khoksa ya khoknwi ya tak phano a loan se chubai ko. Tam khe nwng gari se sansi o. Nwng rang samo rang doro ba no. Ang bwswk kosto khe cholwi tongkha abole bike khali phano ma cholnai ble. Rang san bwrwk rang khoro twi hai tang phal hai phal. Phalka phalka paikha san nai tei akong no. Bwntwi khe choli tong nwng abo. Betonni ordek 30,000 ang nono ri rohorna ble. Je phuru sano aphuru rohorna ble. Takle bike se phali sisio. 30,000 rang bai se nwng choli maya. Tei bwswk rohornai nono rang. Lai thang kok no ta sani sama khne da. Ta rang chomri. Tam khainai rang nwng tabuk. Birthday ni nango. Birthday khainai hwnkhe ba nwng ba nini mama no saimaya da. Ang dol bai se khainani. Bo dol, bo dol nini nok kwrwi da. Birthday khainai khe nok khaidi da. Khaiya nogo. Sabai khaina sabai. Dol rok bai khainani nwng rang hwnkhe paino le. Bwswk rang. 500 khai wdeng no nini birthday khlaidani. Boro 500 beng tong ne. 10,000 rodi. 10,000? Birthday palaini khai cake rok ba 350 khe man nabla sa. Boroni abo aswk nwng khai 10,000 ni birthday palaina sa. Bui teibo borok kotor kotor rok se birthday palaiya. Nini birthday palaina hai da. Nangya nangya. Atwi birthday rok palainani. Palaina hwnkhe nini mama bai sariko dogano thangwi cake pai tuwi birthday palai lai nogono. Honda hoya hwnkhe ang twlangkha. Tamo se kaita kaita khe bo kok sai tongkhle. O cherai le. Nimontron rwjak dolorno invite khlai jotono no. Ani kok manang lok diba? Ani kun man sumang kwrwi da. Hona ko hodi, tam kok sa ba se. 500 bara ri manglak. Tam nong sap thang lasbo. Pocket o yakar rimani khne da. Tang sar bor ya nungke.